Ditu bisa ngantem langsung lamain. Oh, gitu. Aja nu. Ning lelek di singa udah jaga. Cang matakon, ci nawang apa né pesu? Entut. Berarti ci mula jelema dueg. Apa né dueg? Mula ci nawang entut. Yén nak belog jelema sing nawang entut. Ih, luung, luung. Makanya dum-dum, Cang. Jangan dibahas, sedot saja. Oke. Ada, Ci? Ada, Ci. Berarti ci sing Covid. Pecuman ci no. Kéweh, janganlah, Ci, yo. Sai-sai lah ngadek entut pisaga. Jadi hidup. Nah, tuh orang mati udah saur, Ci. Sing hidup. Sing hidup ada tuh. Memunyi ada di hidup ini. Tes. Ci, memunyi. Janganlah dadong. Bagus, bagus, memang kreatif. Sing ke rumah sengapa? Engkén. Terus kan pada dok nyit, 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 nyit. Wow. Makan sekangkung satu. Sami dua. Ci mikir ya dua gumi, kayaknya sing gumi itu abu saja, Cang. Iya, Cang, Ci. Ini lah guminya. Yén boya agak ngamul-ngamul kéné. Mula tenget gumi Karang Suwung. Pidan uyak siap. Mula tenget gumi Karangsuwung pidan siap nguyak, jani ujan nguyak. Sing kéngkén. Siap pertanda dimulainya sebuah sang waktu dan hujan pertanda dimulainya sebuah kehidupan yang sempurna. Bersyukur. Artinya Ida Betara dini mendukung program PKB Danu Kertih Luahing Amerta né besimbol. Né makanya yang coba ngiring-ngiring Betara misi barong landung, ya pasti uyak ujan. Hei, nak iraga idup di Bali sing alih ujan sing nyak luung. Pidan koné leluhuré jaman pidan. Yén makeneh mabakti ka pura pang nyidang ngalih uyéh. Ngalih ujan. Ka pura nunas ica, nyakupang lima ring linggih Ida Betara, yén sing polih tirta, sing pragat baktiné. Mai sumur, mumpung tanah, yén sing maan yéh, sing koné madan sumur, bangbang adan. Mamula sarwa kayu, mamula sarwa tumbuh, yén sing kena yéh, sing nyak mentik. I mémé ngajak i bapa magaé, yén sing pesu yéh, sing pragat proyéké. Makanya bersyukurlah iraga alih ujan daripada pidan zaman Belanda alih meriam. Tapi jemuran dong. Tiang nyanyi. Jero dalang Dung Pior san ngundang liaknya, nampunang tiang undangnya diolas aja. Angwang yojek kan alih. Puniki nak Calonarang di sing misi pengundangan sing tengetnya. Harus misi itu nya kalau yang ada liak agak gebengkung. Liak berandal nika bangké matahé pakpak. Yén ada liak gelem-geleman, bangké lebeng kanggoang. Yén ada liak uyun-uyunan, bangké kén ba gitu. Jani raga di Bali perlu mempertahankan liak nih, sing ada liak, sing nyak tenget bumi Bali nih. Jaman pidan dadongé sengaja muluk ngeliak, pang ada tenget dina. Jani bu jek kena sétra misi lampu merkuri, misi témbok muluk ngeliak sepanan. Nak tua-tua loncat pagar sing bani. Nyak bin Covid guminé 2 tahun kayang muluk ngeliak virtual. Jarak jauh urung ngeliak tuh dadongé jumah ngemang praktek pengliakan. Ayo angkat tangan kiri, angkat tangan kanan, nengkleng satu, dua, tiga, empat, selep-selep, ledet, pong. Kayang muluk ngeliak virtual. Kéto pengaruh guminé, maka titiang suksma ring semeton titiang ring Karangsuwung dumadak dumadik sangkaning sesolan Ida Betara napak pertiwi raga sareng sami ngemulian kerahayuan lan kerajengan dirgahayu dirgayusa paras paros segilik seguluk selung luung subayantaka. Suksma ring semeton titiang ring Karangsuwung makasami. Niki tongosé makejang joh nih. Parkir joh, ngenceh joh, mapayas joh. Wih, kayang munyiné joh. Tapi sing kéngkén yang penting rasa menyama paek ring semeton sareng sami. Tuh aneh alih mahal jaman jani. Malih niki satu nyerimbit. Niki tiang ngapus satu nyerimbit jani. Kalau ngelekas tadi liak kéto satuané ping 3 jam Calonarang niki. Mien ini ngoyong makelo lebih kén 2 jam, nyem-nyeman badisé. Buang mati amah liak, mati kena asam urat. Pas makelo nih, i Tompel aja ngoto nih. Jani yang kaget ada liak kesasar, liak ontong mas berdua dadi mangku, kedua dadi pilihin cén nya kenehe. Mangku Sengap dadi, mangku Tompel dadi, dadi ajak ngigel, doa amah. Yén amah nyén sing ada bondres penyenan. Iraga sing lagaé nyén nak bodoh di mangku nih Tompel. Dewa bermengduang orang pel dong bener di mangku. Kupel. Kutong lih. Makanya makejang salah. Apa jek singkat-singkat kewah. Kungap. Kupel. Sudah maru mangku dalang Dubior, kudok. Lih. Coba pikir kéngkén cara menjerutan tuh yang singkat-singkat, makanya tuh singkat-singkat. Kudok, kubior. Kurap lah tuh. Yén mangku rapi liwat, mangku mar kurap padahal. Yén mangku putu liwat, kutu. Iya lah kau di Tompel, pel. Pel. Oh, pel, pel. Lihat. Pusing. Ring penabuh sanggar Ten Mahujan, terus kawitin. Cigen mantenda cang sing. Nah, rahayu kena ci jauhnya. Joh sajan sing ngapa. Ada pragina delay né. Oh, bo teka. Oh, bo teka. Lanjut, lanjut, lanjut. Kaget sing nyén pesu, celuluké pesu malah. Nggih, nggih. Jero Mangku Tompel, durus medal. Nggih, niki. Oh. Ah, tuh, Bin, tuh, Bin. Kaget sing pesu nyén. Iraga mesunin, Bin. Pedas asan suud. Bagus Sang Tompel kacil iki Sang Rawana. Panjenengane kaya wong edan. Bungut punya. Obak misi bungut penyah gigi samrak tuh. Nombel ngutnya tuh, Mbok. Sahabat saya bolon. Ngono kan? Iya. Oh. Mising-mising bungut benyah. Bungut benyah mising nyén, Ben? Eh, bembok kan? Eh, Ben. Boy, boy. Eh, lambat apa, boy? Duh, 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 nyemak kéto, duh, duh, duh. Lo duma cangé ada nyemak pelawa kéto. Seger rahayu, seger rahayu, eh. Mara dadi mangku mula kéto. Lah, timpal lukat bungut pedidi ja lukat. Omong ji pelajin ban ji. Dini ji ngomong dija guminé. Dija ci ngalih Karang Suwung kalau ramé, dini ké, Bo. Maka luar biasa dini mayadnya kéné nah Calonarang, biarpun mungkin ujané penonton pemedek damu hidup dara tetap setia nonton Calonarang. Sing mungkin nyidang pamit. Tadi kéto? Montorné majepit. Makanya ini luar biasa, muni sabeh gedé né dong. Hidup dara sabeh men abu men énoang. Nah, iraga damu yang sah nih. Ayo. Sah kena damu gitu maksudnya. Selamat ini banyak medena wong. Safari baru. Bo, dawang udang songket. Sing wan nyicil. Nyicil. Ada mau lambat deh, Bo. Tinggal dini luar biasa. Do makelo ci ngigel bin, siapé munyi. Pidan pengigel dini yo. Wow, dini. Kéné siap petel gitu mau udah gitu ya. Cek, cek, petel kan gitu ya. Apa amah dombel? Jani be sing bani siap memunyi. Nggih. Bu kena covid. Makanya jani zaman kéné. Eh, ih, isir dia, Bos. Ih. Kadén yang Badung. Eh, Bang sopo, Bang sopo. Kok duduknya di sana loh, Bang, Bang. Yang sabar ya, Bos. Bang, nang melinggih itu luar biasa. Hebat, Bin, man ngadon ngayat ini di Karang Suwung, nganggal luar biasa, raga ngayat ini madan di pura apa nih? Pura, pura. Nah, pura yang api, betapa dinginnya. Yang api kan panas sebenarnya, ini dingin, bayangkan aja. Yang api kudian tetap dingin. Ini gitu. Ya, api kéngkén yang ngayah terus. Makanya ini hebat gumi itu. Hebat. Tinggal aja, dijo ci ben ngalih pengayah kéné. Masyarakat, wih, pedampiang ngap né cén ruang né sing ada sing misi balik kukul. Wah, cara kéné lo tumpeng darang semut to. Sing. Né dini ben, wah, cara pemios kenal né dini to. Oh, ditung bisa ngantep langsung lah main. Oh, gitu. Aja no. Ning lelek di singa dia ganteng dia gagah. Eh, I like you, I like you. Sing cara nyelelek. Ingat. Saya nak memanjang. Nah, memanjang. Ingat. Bikin kesetra ngapa pengubas-ubas kéné. Magal ja hebat yang mula salut asal bong ngomong gumi payah. Tapi hebat dini, Karang Suwung tawang. Ingat. WC. Ingat. Ané besik sing misi pintu. Ané besik kunciné tali rapia ané lantang. Decing wale WC naik. Walaupun sing misi pintu, yang penting kan cedokné belah. Ijo cing nyalut yéh, kalau sing misi yéh dini gin. Nah, sound system uyak, Bin. Jemak cang yéh kéné seret gables sing misi nih. Seret gables mau di ngajeng cedok cara bungut ya. Nggih. Ané pikir cang sebenarnya. Mai, mai, ané nyenter, mai, mai. Nah, Pak, tolong dengan nyeri mau senter. Lasar mai, Orin. Terus kan wanen mai, ini mau mai. Bahaya nih, ke alit-alit, ampunang, Bang, ampun. Masuk senter. Bungut nih senter masalah. Yén ci emosi tuh nak kéto. Inggih. Adéng-adéng, Orin. Sira makta senter. Mriki bakta kalamah tiang kéto. Bungut ci kan bebenyah tuh. Minjem kemut tegul ditu. Ci baru cocok ngencah di WC besian. Tadi gitu. Pengikatnya tali rapiané lantang. Ini sangketang di bungutnya mau ini ngencah. Iya, walaupun kéto nah, tapi kan luar biasa penyanggra wé. Dijo jeng penyanggra luar biasa kéné. Cuma ada sound system kéné bin puané bangga langsung. Sound system nih sing jebah nih pada wajah nyah dini waé. Jangan cuma cang ada gitu masih. Inggih. Bin puané ada Calonarang kelodné bin alih. Bener gitu? Sing masang ke biasa. Bener masalahnya apa? Ada sih masalah. Sound system aja nih, eho, marau. Nah, mula dia. Tawang ci eho. Apa tuh? Ci lemo katrok desa ditu ci nawang eho. Eho dah. Halo, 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 halo. Halo, halo, halo. Halo, halo. Eh, bojog. Kata ya. Halo, halo. Oh. Cara ngoyong di tengah. Dia nak goyang dia kan naik. Cara ngoyong di tengah, kene ro di tengah semer do. Meme. Me. Percis cara tompel ulung di semer gitu. Oh, bangsat dia. Foto madane eho. Ah, eho. Cuma cang sih eho adan. Apa adane? Epek. Epek, epek. Epek tuh. Dadane sareng sami. Mi, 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 mi. Masyarakat Bali. Li, li, cicing, kena li, angon, li, anang, li, anang. Kemarin calon arang. Rang, rang, rang. Besok calon arang. Rang, rang, rang. Hari ini calon arang. Rang, rang, rang. Jangan capek-capek. Ah, li, anang, li, anang. Li, anang, li, anang. Li, kata akhir, li, anang, li, anang. Mari kita bersama-sama. Mah, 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 mah. Menawi wenten semeton titiang. Ya, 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 ya. Sing terus dia. Ya, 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 ya. Yen bani wenten galak. Lah, lah, ah, li, anang. Li, anang, li, anang. Oh, li, anang. Li, anang. Ane li. Li, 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 li. Ane moko. Oh, oh, oh. Ane berang. Rak, rak, rak. Ane jantuk. Tuh, tuh, ah. Lengkap beli peto lah. Jorok sih, dong. Wah, di jorok dari no. Kemau baju kecil masih bisa ngoren nih. Ane mesti bisa. Saya jorok ada anda. Apa? Coba ci orang gitu. Ida dane sareng sami. Mi, mi. Ini wenten riki di jagat Bali. Jagat Bali. Siapa? Li, li, cicing, li, li, cicing. Bungut ci jorok. Makanya keto, makanya ragane pang bisa biarpun keto WC, tapi dija ci ngalih pura ngolah arena montok gede nih. Bos kecak. Ci kecak. Ci kecak dong. Cak, cak, cak. Apa kerebak-kerebak? Sesukat yang memainkan efek langsung usak mixer. Makanya kita cang salut, makanya tepuk tangan untuk kita semua. Wah, hebat. Bayangkan, nih, mara nak bakti kita sesuunan, panitia mau menyediakan pang jam 8, pang mau mulai. Begitu? Mungkin sakti nak kalau ngayu selit nang sing ngidang, nah sesuunan dini mula medal jamone, anggala dini nih selalu hujan. Ci kenal ya, Betara? Iya. Ci sing nawang Ida Betara. Eh? Iya, Ida Betara itu. Dija. Sing, sing orang ngomong kan di selit mulai. Banyak itu. Nah, ada beberapa daerah ada kita nggak berusaha nepang selit, mulai selit, mulai selit, mulai selit, mulai, tapi tetap semangat tetap sing mungkin ngidang selit nang. Apa karena ada gitu? Iya, kenapa? Karena mulai ini petang. Wah, halo, halo gitu bungut sih ngomong. Eh, sorry, halo, halo gitu bungut kuning ngomong. Iya. Ya, nggak usah bungut ini ya. Ya, kita Makanya gitu, makanya nang orang tuh sing ada beberapa daerah tuh sing dadi ubah jam nih. Oh, nah. Tetap di jam nih. Jam kuda aja berusaha aja jam untung. Jam untung. Oh, ada daerah gitu. Ada, patut terus hujan nih, dija jangan kene jam pasti hujan. Curu jumah cang ada gitu, memang ada timpal cang gitu, kengken, kengken jeung calon arang gitu, tetep batal gitu, ada gitu. Dija ada gitu. Di jumah Batu Yang. Salah dong. Uji lah dong. Gitu ya, oh. Makanya cara dini ini pasti hujan. Oh, pasti. Makanya daerah hujan karena dini kawisesan Batur. Oh, Batur. Iya, angkala buat sesuunan apa Barong Landung. Mungkin ya orang anu pasti misi sabah karena Ida Betara nang ane madan ulun, ane madan Ulun Danu. Oh, misi. Pasti ngomong tentang iya. Tanggal dini pasti sabah, mungkin ya orang aja pasti misi sabah. Nah, kan liu nang orang itu, weh, nang meyaknya misi sabah, weh, Betara sing sing nang bedik salah. Ketika ada sabah inilah sebagai penyatuan ane madan Bapa Akasa dengan Ibu Pertiwi yang disatukan dengan hujan sebagai sebuah simbol kemakmuran. Itu simbolnya. Ini simbol kemakmuran. Oh, berarti hujan. Hujan, makanya hujan dah ada pengemban ye. Angkala ada hujan. Ya di kamarnya hujan masih mampu ya. Sing, yang di kamar sih mungkin hujan apa merahap ya. Aduh, hujan masih. Aduh, hujan nih. Di sisi hujan, hujan, di kamar hujan, hujan. Yang hujan kan aja. Di kamar masih iya. Aduh, iya. Oh iya. Kamar gitu masih. Enggak. Oh iya. Nih, bu bungut sih balik film jorok-jorok ini, bu. Pelajen, bu, balik nih luung-luung nih. Kadang si jelek iya tuh. Dia di luung nih. Iya tuh nak lu. Ari lu orang ini. Iya, makanya adanya luh, adanya luah. Luh, luah. Adanya tukad. Hah? Makanya luh tuh simbolnya iya. Oh, luh tuh simbolnya iya. Ya makanya di mana-mana luh tuh adanya iya. Oh, luh to yéh. Yéh, makala asal bo nak luh puas pasti mayéh. Oh. Itu siklus sing jorok né. Oh. Makala yén nak ngaé karya ané adegang semalu apa? Tapini. Tapini apa to? Yéh. Luh. To beluh to yéh. Nunas tirta kahyangan jagat, apa tirta bahané? Yéh. Oh, yéh. Ida Betara meken ke apa dana pengaturan puja wali, mesucian ngalih. Yéh, kabeji. Oh, kabeji. Busan ci meken ngigel, su malu. Apa? Yéh. Encah. Warih. Encah, sing yéh. Encah. Oh, artiné kentel encah. Yén ci nepung cang, ci kerja, cang mesuang yéh, sing ada mesuang encah. Encah to. Apa angkala adané encah? Apa karena? Karena encah. Bukan. Apa? Karena enceh. Tau. Baru tahu aja dong. Umur tahu aja. Yén sing enceh, sing adané encah. Sing adané encah. Oh, karena katos cerita tanah madan Tanah Air Indonesia. Disingkat. Ci nguruk né jelék-jelék iki ci tawai ci apa sih. Makanya gitu, angkala ngonyang ada kan madan yéh. Onyong kali. Yéh, yéh gunung. Yéh gunung madan luah. Dadi luh, dadi tukad, ke pasih membah. Ané di pasih. Di pasih mebet toya segara menék, ya luah meluah, yéh. Tau. Kalau luh tukad ketemu ajak luh pasih, dadi luh-luhan, kesuwen-suwen kebaos loloan. To angkala adané loloan. Yéh, to makana nak liu nawang iki di loloané mancing apa? Kenapa nanti mayadnya melesekan ci nang nawang tentang agama? Kenapa nanti mayadnya misi nyegara gunung? Adi sing gunung nyegara? Oh, karena konsepnya mulai yéh to ulih di pasih. Sing ada unduk. Dija-dija sing ngalih nak ulih gunung teka mana ke pasih. Ulih gunung. Au. To ngudiang ada ukuran-ukuran wilayah berdasarkan di atas permukaan air laut, ngudiang sing di atas permukaan air gunung. Iya kan ya? Ya. Nah, kenapa? Karena yéh ulih di pasih. Adi ulih pasih orang iki. Makanya kéngkén carané yéh menék kemung. Ada di boji menék yéh menék ke gunung. Pakai sanyo. Wow, keren kamu, Mas. Engké cara. Yéh menék dadi gulem. Tau? Gulemé mekeber. Ban anginé, keber ban anginé ulung di gunungé, makala uling Segara Kertih, dadi Giri Kertih. Di gunung ulung, Hah? Tampa ban alasé dadi Wana Kertih. Wana Kertih. Uling di alasé, mataga ya di danué dadi Danu Kertih, majalan ya ka cariké dadi Suwi Kertih, majalan ka paumahan dadi sané madan Jagat Kertih, uling di Jagat Kertih, manusa ngrasang dadi Jana Kertih. Percikan terkecil dari manusia disebut atma, dadilah Atma Kertih. Inilah dia konsep nama dan Srangun Sat Kertih Loka Bali. Oh, wah, iya. Berarti mencelep ke manusia dadi yang madan Jana Kertih. Jana Kertih. Yén metatu liman ci dadi getih. Yén pesu di malu dadi enceh, di duri dadi entut. Wow. Mau bangsat, mau. Jak moné saksiné dia apa sih? Siap cintum mengeluarkan engkah. Eh, bocor kadé ci sepitén bungut cai. Cang matakon ci nawang apa né pesu? Entut. Berarti ci mula jelema dueg. Apa dueg? Mula ci nawang entut. Yén nak belog jelema sing nawang entut. Né jelema soléh tepuk tangan ya. Eh, jelék entut yan. Makanya kutang, Cang. Di luang, luang. Makanya dum-dum, Cang. Jangan dibahas sedot saja. Oke. Ada, Cang. Ada, jelék. Berarti ci sing covid. Percuma ci no. Pakai wah, janganlah, ci, yo. Sai-sai lah ngadek entut pisaga. Nah, mani khusus ci undang cang ngadek entut dadong, cang. Cang sing perlu ngadek entut dadong ciné, karena cang kok bisa ngentut pedidi. Sing nyak pesu iki. Nyak pesu entut cangé sing penyah song cunguh cita. Cang malah kau ngece. Apa takonan? Iya liwat ci misalnya uling kelod ci liwat ci uling ija takon mana uling kaja apa uling kelod? Uling jalan eh. Ci, jalan uling kelod uling ditu. Uling kelod. Uling kelod. Oh. Yén misal teka ci uling kelod, tepuk ci ada tain cicing, nyak ci ngedum. Sing. Ci lemo lobo. Adi lobo. Tain cicing ke didian ci ngamah. Maksudné? Men ci ada debo ci dan cicing. Nyak ci ngedum. Sing. Berarti ci ké ngamah, cang sing perlu. Sing kéto maksudné cang sing hobi. Ci nyuang. Nah, cang matakon yén ci teka uling kelod nepuk ci sampi marep kangin, nasné dangin ikutné ja. Nasné dangin ikutné dah. Pegat sampi. Men dija ikutné? Duur jitné. Né, cang matakon kén ci. Yén ada nepuk ci sampi, dini nasné, dija taliné? Dija nasné? Ba ilang. Ilang itu maksudnya? Tali sampi ya. Dija ilang? Karena sampi ya ngapa? Bener, dija. Kalian sampi ya. Tahu bawa hijau? Kan dija orang kita bawa nih. Hah? Tapi bisa hilang. Coba ingat. Coba nyi, mah. Sing jaman takut, pada dini nah sampi ye. Dini taliné. Ci dot ningeh entut cang wit. Sing, sing. Sing. Oh, sampi kan bisa tali. Hah? Tapi bisa hilang di bawah nih. Sing to masalahné. Iya lah, kok nih. Sampi nyén nih. Nyén lah sampi sebenarnya otak nih. Sini, lo aja otak jalan itu. Ayo, malu, ayo, malu, ayo, malu. Mungkin. Dan nepuk jelema kepupungan langsung melahir. Ini. Mungkin. Kan, kan? Oh ya. Man, yén sing laib kan bakat jelema mah. Man, iraga kepongé kan harus laib jelema. Uyung ci bakat. Nyén ci ngepong, nyén? Yo, sing apa gitu, San? Ci ningeh, ci percakapan jam di dunia apa sih? Kenapa orang yang? Iya, ini orang yang kepongé, makanan lain. Kepupungan. Nah, sing kepupungan. Kepupungan, kepupungan, kapu, akaka, apupu, akepu. Wah! Enggak, udah ci pedes aja. Ci ningeh, ci munyin dia apa sih? Ningeh. Kata ci cang bongol. Menapa orang itu malu? Nemara? Hah? Apa orangnya? Ci orang ningeh apa orang yang? Kamu, ci udah apa sih, Cai? Cang orang sampi, malu? Bukan sampi, orang ini. Bener, cang orang sampi, yang sampi ini nasi lah kamu. Oh. Itu taliné. Taliné? Hah? Hilang. Ada hilang? Karena bawa aja sampi ya. Dija ada sampi sama tali, bojog. Sing, sing misi bojog. Sampi kan. Nah, ci bojog ngomong. Kurin, saya ngalih pergi none. Enggak. Kasusné patuh jerecang. Iya. Gitu, bocah bikin laporan aja. Nah, malu. Jangan mau kasus sih, Mai. Kan sampai sih, masuk masalah, mas sampai kasus. Ini maling, kalian sampai sih. Oke, oke. Ah, masih co, pancang enggal seger nyaman, Cang. Cang. Tapi mah kasus gini sih, masalah kalian sampai hilang di bohong kan, masih masuk lulisi. Lulisi itu apa? Mana tugas-tugas bapak-bapak tuh? Polisi. Oh, mau. Lolisi, oh, lollipop. Cang, Cang, masuk kantor polisi. Ci masuk kantor polisi? Oh. Karena kalian sampai dompet hilang. Cang nyemak talin sampai. Oh, berarti dia bilang lagi, nih nyemak talin sampai ci. Berangkat ke sana suan kan Belanda, eh. Wah, nung, nung ngadén cang di WC daripada ninggal lemong, nih. Enggak lah, nih. Ci ngerti, sing aja ngomong. Enggak. Ci marep pesu bungut ci ngrepet, tawang ci unduk ci. Karena ci orang misalkan sampi. Cang li duni itu membahas tentang sampi. Ah. Iya, takon cang yén nepuk ci. Gini, gini, gini. Ci ngedum. Permasalahannya uli tai malu. Oh. Nah, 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 nah. Gini, gini, gini. Oh. Kena tompel matakon, uli di tai malu masalah. Nah, nah, nah. Yén ada tai cicing. Oh. Yén sampi, apa tai cicing? Nah, sekarang malu ci, kengken masalah ini. Ci biar dah, nah, ci kedong cedan sampi apa tai cicing? Sekarang naik. Adi, Pak. Mungkin. Adi kewa aja lu mau. Mungkin. Nah, gini, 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 gini. Nah, kayak perumpamaan. Cang lah tain cicing aja tain sampi. Ci bong. Aduh, weh. Kelacur gitu lah di lemo, Ci. Ya, tai yang ngunci sekayo. Sekarang dia apa kayak ini pada. Tai yang ngunci sekayo. Weh, dan sampai ada, weh, iya, dan siap, ya, dia mana buat semago, Ci. Dan cicing. Kelacur gini, Ci, di lemo. Nah, aduh, sing tai yang ngunci sekayo. Iya. Perumpamaan. Iya, sing lah tai. Aduh, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Sing ujang orang ngelah tai di melengah, sini. Ci penjelas, sing bisa. Ngoyong malu cing ujang, usan anjir tain sampi ya, Cang. Cang, nang orang yang sakit ada tai sampinya, cing ngedum nang orang gitu, kan? Cang kamu orang sing. Tuh ngudiang. Nah, ci, ini nyan ci ngedum. Ini ngelanjut. Sampi. Entang cang tanya ini. Sampi. Takonan. Entang cang aja ngedum. Aja, aja. Masalah, sampi. Iya, masalah. Sampi takonin bang ngedum. Pak, takon malu. Ijo lé ja sampi tu. Men ijo tepuk, ijo tepuk ci tahéné. Ijo. Nah, tongosé itu kagét mau balik ini sampiné tahéné. Cara tuni maka ditu begitu. Iya. Kéné cang cara ragu sebenarnya taén sampi apa sing. Oh, gitu aja. Colék-colék cang kéné lemek né nyak cara taén sampi. Benung cang masih ragu bin nyemak cang bejak-bejak kéné. Anu né nyak cara tai gitu. Bin nyemak cang. Balen-balen sih langsung. Kudus cang né. Kudus, kudus ya. Oh, ini nyak taén sampi. Balen-balen sih. Pantas lah tengok. Cang sing milu jak dua kan bang ngedum. Cang milu sing. Nah, so, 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 so. Suwun ngutang gitu. Ngelacur gitu. Tai guna gila. Dan aduh, sudah-sudah. Apa nang saduan nang hamburger belum jaduannya. Ini kita modalnya. Nyén ci orang meliang hamburger. Ya, nah, umpama. Saya nama umpama apa sih? Ya, umpama tahu. Ada cinta seorang. Cinta seumpama ci seorang. Jadi cang pelin hari ini. Saya itu nih bang orang nak umpama. Ini ci yo mentakon mara yén ada sampi lap kangin. Ikutnya di jauh. Di jene. Sing di jene sing nang meju nih. Aduh, jetnya. Masa ikutnya di jet, masa mesti dot meju mesti kebit malu. Nih, ci sing ngerti. Kenapa di jet nih? Ada gitu. Karena ia lahir prematur. Karena itu kan ada operasi, terasa pindahan dulu. Ah, nyén ngelah sampi ané lahir prematur. Terus itu, salah. Ini cinta lawan. Ayo mulai. Wah, jangan lemo nih. Ijo bakat. Oh, iya, melekat yang lemo nih sebenarnya. Ijo bakat ini. Sing nawang, sing. Sing nawang. Aja. Hidup. Jadi hidup. Nah, dong orang mati udah sahur aja. Oh, oh. Ini. Sing hidup ada tuh. Bukan. Memunyi ada di hidup ini. Tes. Ci, memunyi. Cang ngelah dadong kéné, nyényé kéné, mesti nu jelék jelema. Cang ngelah timpal kéné, anggapin be cang bepelih. Pang makeluan ci idup nah, nah cang bepelih. Nah, gitu. Orang yang mengakui kesalahan adalah orang yang bijaksana dan dewasa. Oh, berarti ia sing dewasa. Iya. Masih mengakui kesalahan. Iya, mungkin ning lah pelihnya. Ané matakon nyén. Kan cuma sana kayak betul. Jangan, apa orang cang mara? Nah, cang bepelih, berarti kan. Oh, ci ya pelih. Kan cang mengakui pelih cang. Oh. Boleh ada situ? Kanggo aja kena ci ya. Oh, kena cang. Oh. Kanggo aja. Ci mayang kéné ini percis jeneng ci cara WC dunia anda. Bongkang sik, metali sik kéné. Apa ada bongkang tadi? Bongkang sik, metali sik, kalau patuh-patuh. Ngerti kan dia masalahnya. Talian sampai hilang ternyata di WC ngono. Di ke mau di. Nih, kalau manyi malu. Ci pesu ngobles kéné. Ada pesu makeladan aja ci. Aduh. Cuma cang. Iya, ada pesu makeladan. Macam bisa aja gitu kurang cang. Kok makeladan, Pak? Nah, bawa pesu mah gitu cang. Nah, nah, nah. Oke, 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 oke. Jadi gini sekenang sih, Bu. Ini kurang cang. Adi makeladan, Pak? Nah, bawa pesu mah gitu. Saya mana kuda kudi kuda kudi. Mar kejam. Apa nih? Cicing, cang. Oh, cicing lah cicing. Lah. Gemrong. Gemrong jit nih. Menas, eh? Luglik. Mencing lah cicing. Sing gulung lah, cang. Oh, gulung, ya gulung, mana gemrong? Sing, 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 sing. Oh, nas ke gemrong. Eh, luglik sih. Oh, jete gemrong. Luglik sih. Ada luglik. Bekuris cang, Tuan. Gulung, aku mau kuris, lu iya, ngerti, Bang, sing masalah. Masalah ini. Nanti gemrong, misal gemrong ini nekat sih, cang. Adi nekat sih, ci, di kena gulung apa bulung, udah sih, ci, nekat. Sing, sing, gulung, gulung, cang, eh, gulung, cang. Bener, gulung, ci, gemrong, udah kuris sih, naik. Itu bener nekat ya, bulung sih, cang. Dingin ya. Udah panjang, panjang. Gulung dingin, selalu cang celana. Semakin mekelo kok cang kita ke Bangli nah. Cang meriksa awak kan bener. Dah, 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 ke Bangli. Ke luar negeri aja, Ci. Ijo. Ke Ceko. Bejo dong. Ceko, Ceko. Ceko apa? Ceko Maria. ngigel ci. Nah. Menabuh bagian gamelan ci. Cén gamel cang. Ci gamel cang minyak dingeh ci, Bo. Men gamel cang lagi. Gén gamelan. Nah, cén gamel cang nak semar pukulan sekolah né dah. Minyak. Sing apa dong? Né gitu-gitu suang-suang dong. Apa suang-suang? Né gitu, suang-suang. Né gitu, suang-suang gamel. Itu suang-suang. Ada suang-suang. Tawa apa sih suang-suang udah? Gentora ada yang? Apa? Gentora. Gentora. Itu nah, coba nang. Suang. Sing. Kejaran bunga nih, kejaran. Apa lé, Cibel? Ijo sumber bungut Cibel né. Ngidang abarung aja né cara jet siap bener dong. Men cara cing engké munyi gentora. Adi. Engkén. Hotel bungut Amalia. Yo, ya kona liak deh. Gedung undang main buk kudok undang baru. Ya? Mangku dalang dukyor kudok. Bungut ci cambah dulu. Mana mangku dalang? Jero dalang mangku dukyor. Saya kan masih. Jero dalang mangku dukcil. Jero. Ya musik dong ah. Oh, nggih. Cang masih mangku masih. Apa? Jero dalang mangku duk cang. Duk basang kali. Oh, si dawai. Ada. Tiga. Nah, kalian malu kalian. Cina uling dini besut, Betara malu itu. Aja nih, ya, syukur ada Betara. Ya. Baik, saya kan Betara, misalnya berarti kan saya Betara aja. Ah, ci belum Betara. Kenapa? Ya kan di jalan tomblok terang Betara aja. Aduh, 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 aduh. Ampura, aduh. Niki. Aduh, nyén. Aduh, Betara. Siapa Betara? Nih. Ini dan bapak nu sedekap tu lagi Betara. Oh. Calon Betara, au. Betara apa dong? Tu lihat terang guru Betara. Nah, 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 nah. Nah, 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 nah. Dia nunas ring Segegong, Sancita Karma Pala. Sekar Semar Pegulingan. Semar Pegulingan Sancita Karma Pala. Pralabda Karma Pala. Sancita. Eh, kedék bolon, Bol. Akan kupelihara dia menjadi manusia yang paling jahat. Apa adanya? Hah? Aku lagi. Jeneng jelek-jelek bagus. Bagus, bagus. Cocok. Wah, bagus. Mari ya. Bagus. Udang songket, baju separi. Ini mara tiang demen sih cara mayo. Udang, kenapa ya udang di pasar seni tu? Ane Prado ane luntur. Misi gesek ane. Eh, seko, eh, seko. Eh, iya megamel sekegong, iya berdarah ni. Apa ini? Adan sekegong cang lén. Apa? Sekegong satu. Satu apa? Sami dua. Ya, ini kan sekegong bapang. Bapang. Bagus pangus. Oi, bapang. Sangar bapang. Satu. Bagus pangus. Bagus. Pangus. Ci mare sangar sabu. Sabu apa? Sami buung. Ci mare sangar sagu. Sagu apa? Sagu une amah tu. Sagu, sagu amah sih. Anu nasi tu, sekak-sekak. Eh, sekak-sekak. Ongol-ongol mana jam? Kena iya. Mau sing nawang sagu. Weh, sing nawang sagu, Ci. Nawang ini sagu? Oh, ada nih, Ci, sing ikhlas, gitu, ada. Sing, oh, sebenarnya tu ada sagu. Ragu. Oh, sing. Jadi yang menas ring Segegong bagus. Bin asal ninga munyin cibil jam kita ngentut. Nah, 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 nah. Eh, ini, ini, nah, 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 nah. Bagus, pangus, jadi yang menas. Ah! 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 Jumah. Jumah aja ada kena melok-melok ini. Bermain di tempo, bermain di tempo. Cara pacak duwi pada siji. Kepak-kepak jet, kepak-kepak jet, jet. Langsung stroke aja misalnya. Tapi luar biasa kreativitas. Iya, bagus-bagus memang kreatif. Sing jadi rumah sing apa? Enggak. Masa kan pada dok nyet, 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 nyet. Wow! Makan sekangkung satu, sami dua, tambah ada satu. Nyet, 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 nyet. Nah, bener, mah satu, so satu, mara sapa? Maksudnya kayak? Sami bangga. Sebat kecil, ngorok keti anjang terus sebat. Ane perlu pikir sih, jani gumi di Kalidasone. Ujang cang orin ci mikir, ci je mikir. Salah tampil nih, Bang. Ya, bener, nanti, oh. Ci je mikir ya dua gumi, nah, kayaknya sing gumi itu apa urusannya, cang? Cang, cang, ci. Ini lah guminya. Yang boy agak ngamul-ngamul gini dengil. Tawang saya nih. Iya. Ya sedang main ini. Makanya anu nih emosinya munculnya begitu loh. Nah, iya, iya. Aduh. Gila. Aduh, aduh. Olahraga dari nyamuk. Nah, harus Cang, berpikir, umi kali daso gerubuk, apa urusannya, Cang? Cang perjuru sing. Liane nak koren. Nah, gerubuk gumi yang engken. Nah, gumi gerubuk, nah siap gerubuk, gumi gerubuk. Nah, raga di Bali uwuk tuh apa ngaran? Apa ngaran? Pada kaku. Pada kaku. Negara lemes. Lemes sih. Makanya bungut ci do kaku pang sing uwuk. Kalau lemesang bungut ci, bungut sokire kan sing uwuk bungut ci. Itu be kaku bungut ci. Lah samrang tuh. Tahu nanti. Nah, sing kan terima kan biar yang penting sekan sing kan. Semangat gitu. Biasa kan tuh. Sekolah ya bahaya gitu daripada yo mungkin emosi meluap tidak bisa di Jangan deh, daripada emosi di balik tuh. Mau apa gitu. Tapi kan saya harus ngerti. Ya sing rungu gen gumi, benar ya sing rungu aja gumi. Ragu sebagai warga. Boy ya mati ya, boy ruang. Masih kayak tuh mati-mati bedidi. Mana ngajain mati? Jika milu mati, mana mati maluan? Ah. Ah, gitu ya. Anggo ja kena cang. Iya, iya, pedih dah. Ya, baang ja sing. Anggo ja kena cang, yang penting minjem ke jumah, baang ja kurenan. Anggo, bo. Ih. Apa balik sangat gitu. Daripada don nantinya stroke. Stroke raga. Yén raga repot. Oh, belanja ke supermarket, baru man stroke. Udah belanja, habis stroke. Meh, oke. Ini mana kalau? Sengap bagus, naki déwa. Mengulu-ngulu cang orang ci bagus, so. Mana Bapak? Aja, cai. Salah tampi. Begitu anaké buka cai ajak dadua. Ais. Sing demen ngelah lawan pengacum kali apa kalah kali jam 6 subuh jam kéngkén jam 4 jam 10 sana kebitabaran kali jani ci nguyut. Ci dadi apa? Yén kéné pengacum jani kelah subuh sina dadi mantri ini. Mantri apa? Mantri hewan. Mana ci aja melengah ci. Eh, gumi wong. Wong ci senawang. Gumi wong misi mamul-amul aja deh. Awal ci kéngkén gumi kali dasar. Lah mati nyamuk di kali dasar. Jadi itu raga nglenglet. Ya ci nglenglet mani ci bisa mati. Di kali dasar tuh. Gumi ci jani ini bojok. Satuannya jadi kali dasa nih. Kali dasa. Kono kadang cang kali jani tuh, kali dasa. Ini bu kali satu nih. Makanya sudah jani gumi gerubuk, lan raga jani jelehan. Iya, iya, jelema ning ewuk nih. Iya, ganti pakat ya mati yang nih. Ayo, mati. Jalan. Jalan. Jalan.